Ẹre evba, enogie ne a vbe rhie ye, te rhie ye evba, a vbe ta na wẹẹ, a mu egie ni, a miẹn egie ni, a mu nene enikaro dayi, ne ebo tie suspension. The chieftaincy is under suspension. De emwa ne ima khian gua gbinna, a wẹ de enogie ni rre evba ni nian, a ma he miẹn egie ni mu nene enikaro dayi, enogie ni a te tie vbe evba ni. A wẹ oko vbe okhian ghi ye vbe ọna na do gha ye, wẹ ọ gie iran na, a wẹ ọ gie iran. Egbe evba ni ọ na miẹn kue wẹ ẹn ọ gie iran o. Egbe ọ vbe do ta wẹ, ẹo, ọ vbe do siẹn wẹ irẹn ma ọkpa rẹn eva, a vbe tama emwi ne ọ khẹke ne ọ ru. Erriọ nọ, sokpan vbene ima guan na, enogie ẹre ẹvbo ni. Enena ni wa yo ẹre vbe ẹvbo na, ọghe obọ iran iran o, ne a la vbe owo, de ima te sẹtin, wẹ avbe emwi eso ne uwẹ i suggest ban, ma khian rhunmwuda avbe abe emwi ku ne avbe iran na ru na, ne ima ya lọghe ẹtin ima ni kẹe ni rre ẹvbo ni. Ọnii zẹgẹ wẹ ne I wa wanniẹn baba, wa tọ wa kpẹ ne ima, wa dọmọ. Ọ wẹ sẹ, ọ dọmọ. Ọ wẹ sẹ ghẹ nọ, wa gue o. Avbe enigie ni rre ẹvbo, ẹvbo na kpa, ẹre na mwẹ olia na, abi eni kẹ ya vbe mwẹ. Ọ ma ru do, ẹ ma vẹ mẹ. Dọmọ. Ẹvbo bun ne olia ye. Ẹvbo bun ne olia ye. Vbe a gu miẹn olia, vbene a ka ta ẹsin, wa rẹn vbene Ẹdo ye, you know the structure of our administration. Ọba ghi ma rre evba, ọba ni evbavba. A khian ma edakẹn ọba, ọ mwẹ avbe ekhaẹmwẹ ra igie ni ru emwi ne ọ khẹke, dọmwadọghẹ iran mwẹ emwi ne iran ru evba ni. Sokpan emwa ne ima wa rẹn zẹ vbe ivbi Ẹdo zẹ vbe ilele ọghe ima, emwa ni wa ma edakẹn ọba ni ma mwa ọba, ọre uzama ni irọn. Uzama ni irọn, iyayi uwa rẹn iran. Hẹn, uwu uzama ni irọn ni, ne ọ okaro vbọ, ne ọ wa mwẹ ọdakha yan ni kẹre, ne ọ wa okaro vbọ, ọ na gha re erha ima ọdiọn olia, ne ima rẹn olia. Olia ne ọ rre ẹki olia ne guaghẹ rre olia evba ni, the number one member of the uzama ni irọn. Irẹn ọ wa te, ne I wa ta wẹ ọ mu ẹdẹ ne evbavba, ọ mu ye, ọ mu yan, irẹn te ka mu ẹn yọ ọrun. Now, since he's the one who crowns the king, ma na do a re empire, a vbe miẹn avbe enigie kẹkevbe avbe igie vbe dọmwadẹ ẹvbo. Emwa khian vbe mu, vbe ọ wa tie ẹdẹ ni, emwa khian vbe mu ẹn yi yan iran ru. Levba sẹ evba, avbe ekhaẹmwẹ ni bun na miẹn vbe Ẹdo, emwi ne iran ru, eso vbe avbe ẹvbo na, iran vbe mwẹ ẹvbo odọ, ọ zẹ ne a na vbe miẹn wẹ avbe ekhaẹmwẹ ne ima mwẹ vbe Ẹdo mwa na, uwu Ẹdo mwa na, or the whole empire, ọ vbe rre kherhe kherhe, vbe rre na tie wẹ miniature ones. Iran vbe rre dọmwadẹ kingdoms or dukedoms. Vbene olia na ye na nian, ya sẹ egbe ẹgbẹ ọghe, vbe a tie ẹre evian, ne ovbi ẹre ghi do mu ogiamiẹn, iran vbe mwẹ olia evba vbe uwu Ẹdo mwa na. Olia vbe rre evba. Olia ni, ọ vbe ọmwa ne ọ vbe mu ẹdẹ ye ogiamiẹn ru, ọ na vbe sẹ ọghe ne ogie ọghe ẹvbo, ekhaẹmwẹ irẹn ghi khin. Olia rre dọmwadẹ ẹvbo, ẹ vbe olia kpa ya sẹ egbe vbene I vbe to ologbo sẹ, ga ye ogbo sẹ, ologbo sẹ iwigiemwi, ma mwẹ ologbo sẹ emwa na. Avbe Itsekiri iran hin, eni iran vbe mwẹ ologbo sẹ, sokpan iran na tie ologbo shẹrẹ. Wẹ a lele ẹvbo ni bun, wa vbe miẹn ezọmọ, wa miẹn ezọmọ vbe dọmwadẹ ẹvbo ni bun, ya sẹ egbe orra vbe odọ ni o. Ya sẹ egbe Delta State. Aunty Happiness, no be una place we go that time, we see Gua Ezọmọ. Yes, yes. Gua Ezọmọ, erriọ ye. Ne ọ na re empire ni, emwi eso important positions ne ima miẹn emwa na, ọ vbe rre dọmwadẹ ẹvbo ne ọ gha rre. Ọza nogogo. Erriọ ye, ọza nogogo, of course. Erriọ na ọtẹn mwẹ, dọmọ, Edo first. Wa sẹtin guan. Ọbota o. Ya zẹ ẹtin ọkpa ẹgui la ọ. Okay. Ọ ye ma wẹ ọmwa na, yọ ọmwa dan. A khian rhie iwẹn da ya fi mwẹ na, ya fi, ya mọ egbe. Rhunmwuda wẹ na ghẹ, egbe ẹdẹ na ku na ghẹ. Ogie ẹvbo na dẹgbe werriegbe rre, ọ rhie ma wẹ, ọ ye vbe a vbọ lia. Ma bẹghe ọmwa dan na, ọmwa dan na vbe ma kha werriẹ aro da. Rhunmwuda ọna ọmwa dan ni, ọ na khian do zẹ oyan. Wa wẹ sẹ. Ọ ya wa bota, ọ ya sẹtin guan. Ya sẹtin guan. Okay, Starman, continue. Wa ya wa bota, wa bẹghe ne ẹghẹ khare. Mama Susan, thank you. Ẹ sẹ kpabọ. Bota, bros. Ovbi mu owu nọkhua mẹ wa khin, because ọkpẹ ni kere comment section. Wa dan mwẹ wa ya ta. Okay. Ọghe na, okay. Ovbi esese sese ma wa khin. Orhiọn. Ovbi mu owu nọkhua, ovbi esese sese. Ẹ do ma ẹre ẹzẹ na. Ovbi mu owu nọkhua khin. So mẹ ọni mẹ ovbi ẹvbo ne uwa khin. Wẹ sẹ baba, continue. Ovbi esese sese ma khin, ovbi Ẹdo ma khin. Enogie ma mwẹ ẹvbo ima. Chief Oliya, Oliya nọ mwẹ ẹvbo ima. Chief nọ mwẹ ẹvbo ima, Oliya wa nọ mwẹ ẹvbo ima. Ọghe ne Mirabel ya ta ban, oghe ya nọ ẹgẹ ne ban ya ta, chief nọ mwẹ ẹvbo ima. Okay, Oliya wa nọ, Chief Oliya wa nọ. Imẹ do wa. Starman, la Omudia, hold on. La Ẹgui. Ma di ma ẹvbo zẹ vbe na wọtẹn. Wẹ, mẹ vbene imẹ ye na nian, olodo mẹ wa khin, I like to learn. Ọta mẹ wa bọbọ nọ. Wẹ wa ta ban nian, Osa wẹ sẹ oka wa ta wẹ Enogie ọ wa mwẹ vbe ẹvbo ni, wẹ sẹ erha mwẹ. U na vbe do isi ẹvbo odaro, uwẹ, nene Chief Oliya ne iran wẹ iran kha na, uwẹ chief ne ọ kha ẹmwẹ nọ vbe ẹvbo uwa, dọmọsa, la wowo baba, dọmwa ne ọ ma egie ni. Starman, the question is for you. I think it's between you and Ezomona, so let me just mute. So, Starman, are you there? Okay. Yeah, water. Imẹ do wan vbe iran mu the title nene. I ma wa mobọ understand the title. Mẹ wan vbe iran mu the title. Imẹ do wan vbe iran mu the, because iran rere mu ẹnẹ. Wa vbe ne anybody nọ kẹ wẹ ima rre ne uwa call, Oliya nọ vbe ẹvbo ima, because iran rere mu the title nẹ. Ẹvbo ima, but Enogie ma mwẹ. Enogie ma mwẹ. Okay. Wa guan vbe contribute. Sorry, sorry. Edo first, sorry, hold on. Sorry, my wife be noisy. Pastor, are you from that place? Pastor Mota, are you from there? Una dey hear me, abi na my network? Any, if you mo wan, wa vbe send a request, wa vbe do zene nu wa, because there they are there. Wa like media, umu, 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 umu. Ọ sẹ na we ni. I'm from Ihogbe. Happiness. Sir? Ọmwa a guan, ọmwa vbe nọ rre, ọ ka mudia nẹ, not until the person ọ guan end up view ọghẹ nẹ. Vbene ọmwa ye, because evba ni ọ na do a dey rowdy. Okay. Ọ wa dey rowdy, mẹ kpa wọn. Because it was, yeah, you're correct. Because someone was trying to have a conversation with the boy, which is nice. Yeah, Mr. Semuta, so please, you hold please on. Continue. Starboy, Starboy, Starman, continue, please. Okay, now because let the ade. Ma wa la media, I wa umu, umu, umu. Emwi ne imẹ vbe miẹn vbọ, a do rhunmwuda ọkpa na vbe wa la, wa vbe ya bi ima ni kẹ, a mu adama ne ọ ru emwi. Ma understand. Ọghe platform eso wa la, wa do aro vbe ima ya wẹ, eso wa ma ne egbe, erriọ na wẹ nọkpa. The thing go dey pain me for mind. Ma understand. Ọmwa wa ru emwi, ọmwa ne ọ wa ru emwi, a wa face ẹre, wẹ ọmwa ne ọ ru emwi, a wa rhie abẹ gha rrie nẹ. Na do ya insult full community. Ọni kpa ka ima, ọna na, because a wẹ na vbe ghẹ ma fẹfẹ ma vbe village, ẹvbo ya mwẹ eke ne ọ kere. Ọ ma tete do a ghẹ si rre ra do a joja nẹ. Ọ na mwẹ anything ne ọ ru wa ma like, wa still face ẹre. Ẹ na do a tie ẹbọ ne the full community. Wa la ọni wẹ ne wa ta vbọ. Okay, brother, okay, kpa, ọni nọ wẹ. Okay, Ezọmọ a guan. Because, okay. Ire emwa na. Ire emwa, ire emwa. Because wa ni ivbi umogun nọkhua, wa bẹghe vbe Oliya wa fi ukpẹ gie ọmọ ne ọ ba nẹ do, fi ukpẹ gie gba, wa bẹghe ẹre. Iye mwẹ o, ladian mwẹ, wẹ wẹ life eso na ye na. Wa guọmwa guọmwa ma na rrie, because adult nọ, ọmọmọ. Wa guọmwa guọmwa ma na rrie, uzọ wa ru ẹ. Okay, wa ka bẹghe nẹ. A bẹghe na because, a bẹghe na because, okay, I have a right to Ivbi ẹvbo ni, we want you to stop it. Ivbi ẹvbo ni, wa kha je mwẹ. Because ọ sẹ ne emwa na rre ovbi ogie uwa ghe uwa, Osanobua nẹ gie emwi rhọkpa sunu. Because uwẹ ka te mwẹ ọkpa. Okay, continue. Wa kpa ba wẹ, wa, ẹ ma ya gu uwa nọ na rrie. A do te emwi ma wa wẹ emwi na ghi ru, ọ ma nọ stop you. De emwi ne uwa ghi ru, u sẹtin gbe uwa na. Uzọbọ. Until the final, iran mu owa. Wẹ na wa mẹ rhọkpa. Ma de ni uwa. Ezọmọ, over to you. Continue, yeah. Adọmọ. Isuẹmwẹ ne imẹ a te ta, iye mwẹ ghẹ Izzy, wa rhie unu kan ban. Ọtẹn mwẹ, wa tọ kpẹre. Ghẹ wẹ mẹ ka te na na si na wẹ na la wowo, mẹ ọ ka rinmwian yọ, I na wẹ ọnii gha biẹ ugọ, ọ ma rhie ma wẹ etin ima ni kẹre ni ke odọ rre, a wa do mu iran buro, ọ ma gba vberriọ. Sokpan ọtẹn mwẹ, ọ mwẹ vbene a ya ru emwi ye zẹ vbene ọtẹn mwẹ tae ban. Osa gia miẹn emwi dan vbe uwu ẹgbe Ezọmọ nian, orhunmwu ọkpa wa ladian, ọ wẹ Ezọmọ a tie irẹn. Ọ wẹ Ezọmọ a tie irẹn, ọ suẹn, esunsu a lu ẹre. Ọtẹn mwẹ, emwi ne ima ka wa ru, a wẹ te imẹ ma he te ikẹgbẹ, a wẹ te imẹ ma ya gu eni wan guan. Eni mẹ tobọ imẹ zẹ vbe Ezọmọ ni khin a ka wa ru, I ka zẹgẹ wa wẹ video ọgba ma gba, a wẹ idun iye. I ka wa kpe obọ mwẹ rin vbọ, I wẹ oko na, obọ mwẹ rrọọ o, erriọ khẹke ne ọ ye. Bẹghe ọghe oko na ne ọ re yo ẹre vbe ẹvbo na. Emwi ne ọ te khẹke ne uwa ru ọtẹn mwẹ, vbene uwẹ ye na, a i mwẹ ọmwa ne ọ kherhe egbe, ọ gia ta khian, a wẹ orhunmwu ọkpa ne ọ wẹ ovbi umohu nọkhua ye khin, ọ ru video, ọ do rhie egbe ẹre rẹn emwi ne ọmwa na ru. Katekate, enogie, a rẹn ghẹ enogie ni, a mu nẹ, egie ni, a mu nẹ enikaro da yi nẹ. Sokpan emwi sunu ne ọmwa ne ọ khẹke ne ọ gha re enogie vbe ẹvbo ni, a te ye vbe ru nọ. Egbe vberriọ ni wa ruẹ, egbe erha ima gha dẹghe ẹre, ọ mẹ te vbe fuẹ ekhọe rre, ọ mẹ te vbe fuẹ orhiọn rre, ọ mẹ te vbe do fi ekhọe werriẹ. Sokpan ne a ma na miẹn ọmwa ke ọmwa ne ọ wa ke odọ ni rre, a ma vbe miẹn orhunmwu ọkpa ne ọ ta wẹ a, ọmwa na, ma ma rẹn o, a gha ru ọmwa ne ọ khin o, etẹ nọ o, a oghian ọba nọ o, obọ ima rrọọ. Ẹ ma. So, u gha miẹn ivbi Ẹdo ni do a viọ uwa ba ẹre, ni do a viọ emwa ni ke odọ rre ba ẹre, ẹ i wẹ te rhie obọ yọ, sokpan vbene egbe ye ne ọtẹn mwẹ, ọ ye vbe ọmwa ne a na gberra, ẹ i wa mobọ ẹmwẹ iran. Isun emwi ne ọ zẹ na na miẹn wẹ ọ ma ke ivbi Ẹdo ya si ẹgbẹ ọghe ogiamiẹn bolua, ẹre na khin na. Vbọzẹ, rhunmwuda oko ni gha do ẹki ne ọ gha do vbe governor ne ọ ka rrọọ ka rrọọ, ọ na yo rẹ ro vbe wa miẹn, a miẹn emwi ne ọ ma ru. Wa miẹn wẹ ẹgbẹ ogiamiẹn, ni wa ẹgbẹ ogiamiẹn gelegele, iran gha ladian, iran khian ladian ẹgbẹ eso, iran tie ITV, iran tie ọnọna TBS, iran tie emwi hia. Iran ta, iran rinmwian ẹguae wẹ, rinmwian Ẹdo wẹ ne a la wowo, iran ma rẹn oko na, ọna ẹre ogiamiẹn ne ọ khẹke ne iran rrọọ, obọ iran rrọọ, owa iran rrọọ, iran mwẹ ẹmwẹ ke ẹmwẹ with ẹguae, erha iran gha ruẹ. Emwi ne ọ khẹke ọre nọ, ọ vbe mwẹ ọghe okọ ọkpa ne ọ vbe sunu, ẹgbẹ ọghẹ na vbe ladian ma ọnii sunu ye ne iran, ne u la wowo ọtẹn mwẹ. A wẹ te uwẹ ma i te vbe tie emwa eso ne uwẹ rẹn vbe ẹvbo uwa, u mwẹ eke ne a ya, vbene uwa ya gu egbe guan ẹvbo odọ ni, a wu uwẹ kẹkan wa nọ. Wẹ a miẹn vbene video ni a go viral, iran wẹ ghẹ ovbi ẹvbo iran kpa ọ ladian do tọ nọ nana, ne u la wowo baba, this is something you should do. Dọmọ dọmọ. Ko wẹ sẹ erha mwẹ, uwẹ de unu ọ ta mwẹ ne uwa ta ya fẹ, ọ wa de yọ. Wẹ wẹ emwa sẹrọ media ẹgbọ na na do wa ru video na, emwa ni bu ọ mwẹ ẹghẹ na ya wẹ, emwa ni bu ma mwẹ vbe na mwẹ ya wẹ. You understand? The opportunity ni wa vbe mwẹ na, ni a wa vbe sẹtin ya guan, ọ ya vbe ya yin dukhun. I na wa vbe te vbene I vbe rẹn, vbene ọ wa vbe ye ẹvbo orhiọn mwẹ. Because wa ghẹ na, ẹ ma ya gua ru video. Ọ do a ta many things, all those kind things. Maybe vbe mu oghun vberriọ emwa na nọ vbe ghe mwẹ, ẹhẹn, iran wu iran vbe yin odukhun, eso vbe sẹtin rre, maybe iran vbe rẹn sẹ mwẹ. You understand? Kene I vbe rẹn sẹ vbọ, evba ni mẹ wa vbe, I wa vbe taba. Lala ọnẹ vbe ya na mu ima di rrie otọ, ọmwa ne ọ wẹ emwi na wa mu aro da na face ẹre, erriọ imẹ wa miẹn vbọ. Lala o. Ma ma kha wo, ma oghian ọba, ma i sẹtin vbe oghian evbavba. Ovbi Ẹdo ma wa khin, ovbi sisi ese. Ọ ya wa tọ wa mose. Eni wan wa dọmọ. Ciao, kevbe uwẹ. Baba, bọ khian. Ezọmọ Kakadu ọtẹn mwẹ, ituọ baba. Izzy, wa ya wẹ ẹse. Wẹ emwi ne I rhie tẹ ma gberra wẹ, emwi ne ọ sunu, ọ sunu nẹ vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre. Erha ima vbe ẹghẹ ne ọ lae, ọ na do dọlọ ẹe yi ise vbene ọ khẹke ne ọ ye, ọnii rẹn gbuda ne ọ bo, ne ọ ya kan ako ne ima guan kan vbe iyeke orhiọnmwọ na. So, kẹdẹ ọ gha dee, enogie a miẹn evba, kevbe ẹdugbo ne ọ vbe lẹga evba nii. So, ẹghẹ ne ọ vbe la, avbe enogie eso iran na ru emwi ne ọ ma gba, ne ọ ma ke ne iran ru. Iran na step on a boundary ne ọ ma ke ne iran step on. Ọ do gha lead to some of the things na guan kan na. Avbe enogie, iran e king, iran ọba, enogie iran khin, wa hẹn interpret vbe ebo uwu duke. Enogie rhọkpa rhọkpa, iran ẹmwẹ ẹtin ne a ya miẹn egie. Erha ima recently, ọ dọlọ, ọ vbe dọlọ evba ye nẹ recently, erha ima, ẹwa enogieva. Ọ wẹ iran ẹmwẹ ẹtin ne iran ya miẹn egie. Ẹtin ne ẹguae rhie ne iran, ne iran mwẹ arhuẹn eva ne ọ gha gu iran ru emwi, ọnii ọre iyama kevbe ne ọ bọ rre. Iyama ma rẹn iwinna. Iyama gue ya ọre ivbi ọba. So, ne ivbi ọba vbọ, iran mwẹ ancestral shrine ọghe iran, iran tie ẹrinmwi du. Ma rẹn the function of the Iyogbe of the Benin royal family, they are fully in charge with the permission of the Oba of Benin. Ne ọ ya kan ancestral shrine na guan kan na. But ugbẹn so, avbe enogie na, iran khian ru emwi ẹgiẹgiẹ, ugbẹn so eke ne iran rre, ọ rre ne uwu Ẹdo ne ọ ba ye, iran sẹtin gie uhunmwu rre, ọ si ne ẹguae na kpa sẹ yọ ne iran mwẹ iyama ne ọ gu iran ru emwi, ne ọ sẹtin gha la ọta ni, ọ gẹgẹ wẹ emwi ne ọ khẹke ne a tie ẹre itaemwi, ọ wẹ ne iran. But enogie ke enogie ne ọ rhirhi kpa, iyama ni ẹ i mwẹ ẹtin ne ọ ya mu ukhu rẹ gbe otọ, ẹ i mwẹ ẹtin ne ọ ya mu ukhu rẹ ni kpaegbe. A must ogie ne a tie Iyogbe, ọ na gha ovbi ọba, ọnii na gberra evba. Then enọbọrre ne ọ rrọọ, ma rẹn emwi ne a ye enọbọrre kha vbe Ẹdo. So, iran eva ni, ẹre evbavba, I rhie unu kan wẹ ọ fo ne iran sẹtin choose. Iran mwẹ ẹtin ne a ya miẹn, ole amọ na, amọ na, amọ na, ẹghẹ ne ọ gberra iran na ru emwi ne ọ ma gba, ba a vbe correct ne iran nẹ, ẹ na rhọkpa ọkpa ne ọ ya parabolate egbe ẹre khian ighe erha irẹn khin, erha irẹn khin. De te ọ rre emwa na ban, imẹ nọ rẹn, ugha ne ọ ye vbe ẹguae, since ọ wẹ ọ khaemwẹ irẹn khin. Enogie mwẹ ẹtin ne ọ ya mu ọkhaemwẹ vbene a wa guan na nian. Ọ gha wẹ ọ khaemwẹ irẹn khin, ugha ne ọ ye vbe ẹguae ọ i tae, ma rẹn odadu ugha ne ọ rre ẹguae. Ọ i tae, ọ ma na sẹtin tae, a do hẹn eke ne ẹmwata ye, a ma rẹn eke ne ẹmwata ye nẹ, ẹghẹ ne ọ gberra ne ọ la, ne ọ ya kan ọghugu vbe ya, ẹghẹ na do ẹki ni, ugbẹn mwẹ, ẹgbuda ne ọ bu ọ ghi dọlọ ẹre ise nẹ, eni ya ghi rrọọ. So anybody ne ọ parabolate egbe ẹre wẹ ne ọ die ẹguae ne ọ do kha wẹ ọ khaemwẹ irẹn khin, a i nọ ọta. Arhuọnkpa vbe a rre use, ima ọnii ni sunu ye niẹn, ọ na zẹ ukhu akpata. Ma wa rẹn very notable person nọ. A vbe nọ rẹn, ọ kha mwẹ wẹ khian wẹ ne a zẹ uwa quarter mu ẹrhu ne ọ ba ye unu. Ọ deny. But iran rre community iran, iran ru yo rre. So, imẹ do last Fernando rinmwian uwa ne a lahọ, emwi ne erha ima ta ẹre ima lele, ne ima ghẹ lele ọmwa rhọkpa rhọkpa ne ọ ya ru emwi ne ọ ma gba. Ọba Atọkpe! Isẹ. So, wẹ, ma rẹn the function of Olia, ọtẹn mwẹ, ọ ta nẹ ban. Function of the Olia. Enogie, ọmwa rhọkpa rrọọ ne ọ mu ẹrhu ẹdẹ iran ru. Iran ka ru ẹghẹ ne ọ gberra, iriri kan ban, ọ ma gba. Iran ne ọ like te recently, ẹguae, iran ya gha dee. Ezọmọ kakadu, wa ghe, I will have your contact, I do show, I would love to show you some kind things. Iran gha die ẹguae, a na do wẹ emwi ne ọ khẹke. Eso vbọ ne ima qualify zẹvbe ota na gha nẹ iran re. Erha ima ni, ẹ gualọ obọ ẹvbo. Ọ wa vbe like ọmọ ne ọ wa ye school, u vbe a mwẹ iwinna obọ ẹre ne u ya gbinna ye otọ gbinna lele emwi nọ. A i gha nọ te eso, eso na fail, eso na pass. Wa danmwehọ ua, do wo ghe nọ, wa vbe ya verify ẹmwẹ ne I ta na. Eni mwẹ wa na khin na, a sẹ ẹmwata nọ. So, ẹre nọ, Olia, ma rẹn e function ne ọ ye vbe Ẹdo. So, Olia vbe rrọọ, de iran ka do ẹghẹ ne ọ kpẹre, ẹghẹ ni, emwi ne iran gha ru ni ọ ma gba, a dọlọ ẹre yi nẹ nian, vbene ọ khẹke ne ọ gha ye, ne ọ gha ye right from time. So, ẹre nọ. So, wa zẹ ye anybody, ọba ọkpa a miẹn vbe Ẹdo. Olia ọkpa kẹkan ọ vbe rre Ẹdo na, the Benin Kingdom. Ata nọ, a miẹn ọba eva vbe Ẹdo, wa wa. Vbene ọ te ima ta ban, Olia ne ọ rre Ẹdo ọre ne ọ wan Uzama ni yọn, ne ọ rre Isiloko Road evba, vbe egbe Olia market evba ni. Iran bun, rẹn gha zẹ, Edọnrẹn zẹ, Ezọmọ ẹro, erọ ni rẹ, ọtẹn imẹ ne ọ vbe rre isẹ kherhe emwa na, Ọlọtọn, then the seventh one is the crown prince. A na crown Ẹdakẹn nẹ. Ẹdakẹn. Before he will now ascend the throne. So, erriọ ye. Thank you very much, sir. Olia ọkpa ẹ ma mwẹ vbe Ẹdo. Wa dọmọ. Wa dọmọ, sir. Dọmọ, sir. So, in a very short time, the Olia parading himself. 1 second, mẹ. Do wa 1 second. Ẹvbo bun ma na. Ọtẹn mwẹ wẹ sẹ, Uzama ni yọn, Uzama ni yọn, vbene iran ya lele egbe. A miẹn Olia, Olia rre evba. Ọzọ, ne okpogieva na gha re Edọnrẹn, Edọnrẹn, ne okpogieva na gha re Ehọlọ, ọnii Ehọlọ ni rre. Erriọ iran ya lele egbe o, a rẹn vbe ẹdẹbiẹ. Okay. Ukpogie nẹ vbọ, ukpogie nẹ vbọ, ọ ghi Ezọmọ. Wa rẹn ghe ẹro ọ ka rre evba, ẹro ọ te ka diẹn Ezọmọ, a ke miẹn emwi ne ọ sunu do sunu. Ukpogie nẹ vbọ, ọ Ezọmọ. Ẹhẹn, a i miẹn Ezọmọ, a ke do miẹn ẹro. A ke do miẹn ẹro, iran isẹn, ẹ i ka na, iran isẹn ni ọ gha rre evba, ediọn ni sẹn, ya sẹ egbe Ọba Ẹwẹdọ. Ọba Ẹwẹdọ, ọ do fi eni iran werriẹ khian emwa ni zama mwa, ne ọ do ya rin iran Uzama ni yọn. A na do miẹn wẹ Ọba Ẹwẹdọ ni ọ vbe do rhie Olọtọn ba ẹre. Olọtọn ọre ne ukpogie iran, that's the sixth member. The sixth member, a ke do miẹn vbene ọtẹn mwẹ vbe ta ban, erha ima ghẹ Ọba Ẹwa Ogidigan na do rhie Edakẹn ne Uselu ba ẹre, ne a la wowo, erha iran ya isinmwi egbe o, wa tọ wa kpẹre. Ẹmwata nọ, vbene u ya, ẹmwata wa nọ, vbene u ya analyze ẹre ni. Wẹ sẹ. Just a little correction. In the present hierarchy, Waegbe is Oliha as the head, followed by Edohen, then followed by Ezomo. Ezomo is number three, is third in hierarchy. After Ezomo, Ero. After Ero, before ehọlọ rre. Then, Ao, ọ ma gba sa, ọ ma gba vberriọ. Ọ ma gba vberriọ sa. Ghẹ vbene ọ ye. Wẹ, Ezọmọ, ọ te ka rre number 5. I mean, number 4. Then because of ọghe ekpe ni kpe story na, ne ọ wẹ ne ọ ma sẹ emwi ne Ediọmọ ya, ne Ezọmọ ya diẹn ẹro. Ẹro te ka rre number 3. Evba ni ọ na change. Ezọmọ na do a rre number 3. Chief Obasanjo, dọmọ sa, wa tọgọ ẹ, dọmọ sa. Ẹro na do a rre number 4. Then erhọrọ ni ye na do a rre number 5. I mean, ẹrriọ sa, ẹrriọ sa, ẹrriọ sa, ẹrriọ sa. Baba, erriọ nọ, oversight gha nọ ni mẹ, ẹguisa, erriọ nọ. Egbe wa wọ mwẹ. Ezọmọ okpogia. Okiekie da ẹkẹn ne Uselu. Wa nọ ka ọ na do rhie da ẹkẹn ne Uselu. Do by house number 7. Abeg, no know whether chief get chance, whether he go fit this only about time. Chief, chief, chief. Dọmọ, Chief Obasanjo, dọmọ sa. Ya outside. Epa vbe gu ọba, ọ wi vberre. Epa dọmọ o, epa la o. I know epa KRS when we yarn here, man, so I don't know. Is there any need to bring it? I don't think epa will get time. Epa gie. Even if na 1 minute, because that only matter. Ọ wẹ Uzama ni yan na, ẹhẹn, wẹ ti wa na na. No, not Uzama o, na that thing only, I don't know what only I will get. Okay, no, he say he dey with Baba for Abuja. We here, wa, no need. Okay, dọmọ sa. Okay, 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 okay. All right, sir. Okay, so when me ya na na. But how many only I will get for Benin? Help us answer. Yeah, I will not turn in. I only hear do here. Ọkpa ẹka ẹnu. Gbe wa wọ mwẹ, ọkpa ẹka te nọ, irẹn wa ya khian, only anugu, only anene, Okay, only he say give me, he say give me, you can bring me in. Okay, sir. Okay, better. Yo. Sayuki dollar kan. Tore nọ de. Wẹ tore kiri nọ de. Ọ send a request, abeg, ọ ma send a request, ọ dey free, ọ ya. Mommy boys, say mommy boys talk now. You don comot. She dey send request. Yeah, who come on mommy boys, na true. Mommy boys dey there since now. Make you talk. But now you want us talk comot. Yeah, I don invite her come back. No, no, no. Sorry, no vex. He's not yet. He's not yet. He has not sent his request. He's busy. He said when he has time, he will send request. So Things again, no talk. I'm a king. You do. Okay, okay. Okay. Yeah. Oh, yeah, gonna. Ne ọ wan Osasi Mota gha guan ban, I ma vbe ni gbe akpan yọ wẹ, rhunmwuda ghe ne ọ wan gha guan ẹvbo na fian iran ọta dee. Vbene Epa KRS wa nọ na ban, emwi a te vbe tita, ọ na kha, ọ na do na vbene ọ ya dere. Vbe ọta ọkpa ni ka nọ sin, ọtẹn mwẹ Ezọmọ Kakaduna rhie ewanniẹn yọ. Ẹ ya dẹlẹgbe vbe dọlọgbe vbe nọ. I ka nọ ẹbọ na wẹ, vbene ọ ye na, avbe ẹvbo ha, ne a na miẹn enigie nẹ, iran vbe mwẹ ọlia, iran vbe zẹ ikhavẹn vbene ọ ye vberriọ nia. Erha ima gha sẹ Mota unu kan ẹban, ọ ya mwẹ degbe ne ọ ta na degbe rre, degbe muẹn rre, ne ọ ni na na ẹdẹghe. Ba ẹ mobọ vbe vbene ni udo kpa ye. Ẹhẹn. A na miẹn, udo na miẹn ọlia ne udo. But udo, ọlia ne udo, iyasẹ ne udo, they are answerable to our God Father, our God King on earth. Okay, okay. Udo kpa, a na miẹn ọlia, a na miẹn iyasẹ. Wa gia gbẹdọ ni wan, ọ gha ba yan odọ ọre nọ. Obasogie is here. Wa gia gbẹdọ. Epa dọmọ o. Dọmọ sa la. Wẹ sẹ nọ, ọ bọ khian nọ wan. Ọ kha mọ ba wẹ sẹ, ọ bọ khian baba. Network ẹ ma eba na. Ọ ye load, ọ ye load, Amuja ni ọ ye load wa na. Network Abuja. Imagine Capital Territory o. Hey, Nigeria. I think it's his network. Once e dey okay, e go definitely pop up. Network no come up again, yes. That's why that actually how we are this one, we are outside. Why some more? Wa gu ya o na ka bọ ye na na ta ẹse, rhunmwuda emwa ni dan yọ. Na gha taba, na da ta rhunmwuda emwa ni dan yọ. Epa, for me, they don't have. Iran vbe right na ya many body again. See that. Also, another way that I would like to have one-on-one with that man. I want to ask him some certain question because he's a fake chief. He's parading himself. And if you don't, they are not even aware. That's why I actually go and beg. I ya beg epa ne ọ la ọ ne ọ dee. Because these people, they are giving the wrong ones wrong information. Sunny, wẹ yin odukhunmwu na, wẹ ya gha guan vbe comment section, wẹ yin odukhunmwu. Emwi ọkpa ni Come up and come and defend it. Dọma nọ. They don't have. Why you very well wish you were here? Sunny, I take don't be wẹ biẹ. You know? Sunny, don't be mọ nu biẹ ghe mọ kagele no. Ana miẹn kingdom. Tell me what things of the palace you are saying where they have. Climb up. Mẹ ma like no argue with comment section. Sister, man, no climb up, was here, I was here because me ma understand. Well, see you second, you come at any time. Because I send you request already. Why you believe? Actually, we have somebody here, Oduwa, maybe from there. So let me bring Oduwa up first before Chief, next, before Chief, Oduwa. Hello? Adomo. Good evening, Domo. Domo, good evening. So do you have a question or you want to contribute? Like, I'm just coming now. Ime wa di na, ime da mi nu eta. Okay, because una send a request, Benede. Okay, Oduwa, sorry, eh. You just wait and listen. So you get what we are talking about, so that you can send your request if you have any question, and then you can now ask your question or contribute. So that would be fine, I think, because since you are just coming, you don't really know what we talk about. So, what I do, Benede, egbe ghi ba lọ. When they, if people argue what they don't know. Yeah. Somebody just told you now, wey this issue, wey not here. First, the man said, wey if you go no kwa yan here do. That was where he started from. And we yan here do. Okay, why yan here do now? Now, they are not saying, wa we do dey go here do wa khin o. Me ma do vi Igbo wa khin, or do vi Calabar wa khin. But he said, wa here do. Ọwuwa ivbi Ẹdo. Now again, he say that is the only year. I know ta kpa we, dọmọ nọ ma wẹ gie, iran ni bun iran ma rẹn, te iran do vba ẹre. If I don't mind, one person came up with assistant, you know. Okay, someone talk. Easy. Boy ni is an only year of, mi a tie nene vbo yi, of, mi a tie vbe iran ni vbe otọ Ẹgbo yi. Easy. La tie state ọkpa vbe otọ Ẹgbo yi. Anambra. Ẹhẹn, Anambra nọ, Anambra. Only Anambra nọ. Okay, mo no, it's one of us, mo no, you put it. It's a person kakadu. We are outside. We are outside. I dey inside o, you know, I don't. Lawowo, etẹn mwẹ ivbi Ẹdo. Iwe ni zẹgẹ ibuwa dọ kpa wa lawowo. Zẹ vbene a na miẹn ma bun kherhe emwa na nian, irẹn ghẹ ivbi Ẹdo ọkpa rre emwa o, avbe etẹ, iran vbe vuọn kẹkẹ vbe avbe oghian ọba. Sokpan wa ne irẹn ni egbe ni rrọọ, wa la wa da ẹre. Wa bẹghe emwi ne ima hia ta emwa na sin, ne ọ kan Ẹdo ra, ne ọ kan rre Ẹdo ra, okha ghẹ Ẹdo. Ẹ i te ima rẹn egbe o, ẹ i ma rẹn sẹ. So please, you must not take our word for anything. Wa la uwa na rẹn ọmwa ne ọ guan ke ne ọ rhirhi gha ye, ọkhọe ne ọmwa ni wa ye, ọ wa mu egbe vbene a ghe ọ khan ẹmwẹ ọba, ọ wa mu ikele ye urhu, ọ mu odegọ, vbene ọ rhirhi gha khin, ọ gha ta ẹmwẹ ne ọ kan do nẹ, wa la wowo, wa nọ ta, a nọ ta, wa bẹghe emwi eso ne ọ ye ne ọ sue baby ye uwa ro, emwi eso ne ọ ta ne ọ ma gba, a nọ ta. Rhunmwuda avbe emwi ni bun ne ima ta na nian, mẹ ne a ya sunu ye eni ọba rẹn gbuda, mẹ ma rre evba. Erha ne ọ biẹ mẹ ma rre evba, erha ne ọ biẹ erha erha ma rre evba vbe ẹghẹ rẹn gbuda. Vbe ima ghi ya rẹn, ọnii ọtokaro ne a nọ, how did you come about this information? Okay, sir. You want talk, auntie? Oh, how did you come about this information? No, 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 sorry, no, Chief say you don come back. Oh. Now you say, okay, so, yeah. Oh, okay, bring am up, bring am up. Ma just keep quiet. You ask them, ebe una tie ra, erha tama, you need to ask because they weren't there. Egbe erha tama, ebe una tie. Ọ wẹ ebe na tie. A miẹn oral tradition na ma vbe record, ma ya yọ vbe rrọọ. Katekate ne ọ kan ghẹ do. Ebe wẹ na tie ẹre, wẹ mu ene ebe rre ne imẹ vbe tie ẹre. Ne a la wowo, a nọ ta, ọmwa wa te emwi ma wa, wa mu gogogo, igbẹn eso wa ni ke eso vbọ, iran khian vbe hia, wa rhie Google, wa ya type ye evba, ọ mu uwa rrie Wikipedia, ne uwa miẹn vbe wa khian ya soso, ẹrriọ, ne a la wowo. Baba dọmọ o, kada kada sa, ọba so gie a tọ kpẹre. Ọba tọ kpẹre. Ọ ma ye, network ọghe ma ye mu just. Ọre, obọ ghi mẹ ọre nẹ, emwi ya ma vbe dia. Ọ ma rre, ọ ma rre. Ma de yọ ye rotate mọ. Ye network ọgba ya vbe palo. Ọba sẹ gie ọghe do ya na khian. Yes o. I, ọmọ baba o, wa tọ kpẹre. Dọmọ. Dọmọ sa. Dọmọ. Wa tọ kpẹre baba ẹre igbo ẹ. Ugọba mi ọkan. Ọna AI, AI. Ii, what's sunu na network? It's wey Tinubu network. Wahala. Tinubu don suffer for una hand. Una leave Tinubu, abeg. Nigeria, in Nigeria with the network. Ọmọ na leave, ọmọ na leave my baba o, abeg o. I don't know whether I don go now. You see, they rotate for your side, but for my side, it's okay. Ọ dey okay, ọ dey okay. Dọmọ sa, dọmọ sa. Dọmọ sa, ọbokhian. Ọbokhian nọ wan. Wa ba, wa ba ba. Chief Obasanjo, wa wẹ si o. Your side. Isẹ. Baba wa tọ kpẹre o, dọmọ sa. Dọmọ sa, ẹre igbo ẹ kada bukpa. Wa koyo. Dọmọ la. Wa koyo. Dọmọ sa o, dọmọ sa. Kọ, wẹ si kọ. Somebody ba wa. Ba isẹ. Epa, we are trying to, abeg, who go ask the question now? Avbe enogie na I miẹn ẹghẹ na. Avbe enogie na I miẹn ẹghẹ na. Do they have right to ne iran miẹn emwa gie? Ọ zẹvbe wẹ yọ se. Avbe enogie na miẹn, eh? Egie ne iran vbe ma on their own, on their own community. Okay, somebody said, Eva, Enobore vbe Hama. Just talk. Enobore vbe Hama, iran ma with their own community, their own domain. See, I say that bros dey correct just now. Wẹ se baba. Adi egbe oyan vbe Olia. Olia kpa a mwẹ vbe Ẹdo. A miẹn Olia vbe. Ẹre egbe baba. Olia ni. Wa ya, wa ya. A miẹn Olia vbe. Isẹ. Any other, Baba, any other person, any other person, no. Ya record e, baba. La wa la ya record e, baba, la wa were gbo nọ ta ni ya record e, abeg, please. That question again, please. Baba, ẹmwẹ ne a nọ wẹ erha mwẹ ne evba, wa tọ kpẹre baba. Ugọba mi ọkan. Erha mwẹ ne evba. I na wẹ, de vbene u ya guan ban, uwẹ avbe enigie vbe da vbe dẹmwẹ ẹvbo, iran mwẹ ọdakha ne iran vbe ya mẹ ọmwa vbe ne ọ vbe vbe ototọ iran vbe ẹvbo iran vba ni, vbe igue iran vba ni, egie. Sokpan ẹ i mẹ na i do nọ ta baba. I na wẹ de iran mwẹ ọdakha ne a ya mu Olia, ne iran ya mu Olia vbe igue ne iran ya. Ẹo, a mwẹ Olia vbe, Olia kpa ma vbe Ẹdo. Olia nọ rre, ọ nọ wan vbe Uzama ni yọ. Avbe Uzama ni yọ, ne There are about seven of them. So, Olia kpa ọrọ, a miẹn Olia vbe, but avbe enigie, iran mwẹ ẹtin na ya miẹn egieva ni taban, enobore kẹkẹ vbe Hama, kpa iran mwẹ ẹtin na ya miẹn ẹtin ya, ẹn, iran ẹtin ma. But outside that, Wa họn nia o, wa họn nia o. Wẹ se, sir, because there's somebody parading as Olia vbe TikTok. He's been doing too much. Ọ wẹ Olia ni gu, abi Olia ni kpa ni gu, abi gu ni mẹ. Ọ wẹ iran ọba ni gu. Ọ wẹ iran ọba ni, iran ọba ni gu, and he's an Olia Ugu. Ọ wẹ iran Olia do. Ọ wẹ de nọ yin. Daddy. Oliha, Oliha, Oliha Nugu. Wa gu mwẹ na rre sẹ my baba say. Ọ wa mwẹ orhunmwu ọkpa ne ọ nẹ ye esọsi. Ọ gha mu egbe, ọ mu egbe vbene a vbe kha mwẹ. Otọ Ẹdo, irẹn rre Nigeria o, otọ ẹvbo ebo odọ iran ọ ye. Ọ wẹ ọ wu iyọn, Oliha ọghe Ugu Kingdom na wa bọ ẹre rua nẹ, ne ẹkpo ma rhie dee. That ọba ne Ugu, ọ miẹn irẹn gie ni, baba, ẹ ni ma ta na. Dọba ne Ugu nọ yin. Wẹ nọ de nọ do ta vbe do na. Umowu nọkhua, umowu ne. Dọdọ miẹn, dọ miẹn uhunmwu ya teke. Daddy, ọ wẹ irẹn ovbi Ẹdo. Ọ wẹ ovbi ọba ne Ugu irẹn khin, irẹn ovbi Ẹdo. A miẹn emwi ne ọ ma ye unu ẹn ka, ọ wa rre odẹdẹ gbe. Eke ne a na wa rre ovbi erha vbe iye ne a na mu ẹbọ gbe emọ ne ọ ye kia ibiẹ. Ọ ya gbe sẹsẹsẹ ye evba. Iwẹ ne uwa vbe rẹn na wa nene ima rẹn na la o. Na ye ẹmwẹ ọnrẹn lodẹ o. Na wa bẹ wa. Wa mudia baba guan. Tẹvie la mudia. Epa. Epa, network wẹ, Osanobua. Say that time network good. Not say Nika dey here. Ẹghẹ ne ọ ya ta network na, Nika present here. Exactly. Etẹmwẹ, no, no, when I bring it to saga, Ogun Ogbua, saga Ogbua, you saga to when I saga. Let me dey talk to this comment section people. Ivie, no na, no. No na, if they say no, no join to saga, what are we join to saga here? You because you read your comment section. Oh, ẹni o. Ah. Epa la, so sorry, so sorry. Epa la, egui, egui, sa la o. La egui. Egui. E network yi de, e network yi ma epa. Ai. Baba guan gi ma da yọ, wa da vbe yọ. Wa gha gbẹdọ, ọ yọ ghi gu ma guan. I believe he's trying to talk to us, but his network is so porous. Ta nọ. Vbene baba ta ẹban, do wi tan fi ma do gue agbẹ oma. Sister Easy, Sister Easy, if you call our bigger for phone, whether e go dey better, maybe for WhatsApp. Need again, like, I already talk wetin you want to make I go relax. Bro, already answer the major question. No, maybe get it once you ask her now. It's okay for anyone. Okay, if you want, if you go fit, I'll fit call her now, no be problem. But I think you have said it. I think WhatsApp will be better so e go dey clear. So, Mama Ivie, you dey there? Ivie, Ivie, Mama Ivie, Epala Okamudia, Mama Ivie, Ivie, you dey there? Ivie, mana, gui. Wait, wait. Go, Damian, Damian, Damian. I'm this kind of person, eh. I get, I know you can. Osega do na simine. I'm very, oh, me wa hin we. Yeah, Mama. Damian, oh, ya ze we go ye, like we. Oh, man, na go comment section. A tie me na yi, tie me wa de gbe tie me ogun ba gbi mu gbu. Don't call me again. So, mo sunu. Ọmọ na gbe comment section. Owe, don't drag this chief to saga. Okay, does that mean when you wanna say saga no? That is why I laid that curse on him. These are the real dono zuwa no mo na regbo toloro. Ma tell me reasonable thing, ma yo do kusi do do gua. Then he wrote it to the comment section where, "Don't drag chief to saga." Then you want me to just let it go like that? Mama, you should be in the comment section as well, man. Not be our host. Wala wo wo. Mama, because they have been throwing words on the comment section since nobody is controlling it. I not even dey look. Mama, wait. Mama, you need to come. When you not say man type because a chief you mama, mama, na invite. You know, you get as you, because when you are type, oma, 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 beg. No, Epa was not talking then. A network was stopping. Yeah, then I referred to the comment section. Yeah, that was what I did. Yeah, that's what worry, man. You understand? That's what worry, man. That's what worry, man. All those things. You know,